And guys ningandivi wrong shem, andisho uba mhlawumbe ndinguclever or anything, but man ezinye izinto zifuna nje i-common sense man, ingqondo le yakho yemveli wayiphiwayo. If it sounds too good to be true fona, chances are it is. Andisizele naba bantu baskenywayo mos mna kuthiwe fake 500 ibuye 2.5 next week, kulaa veki kuthiwe jonga man bufake i-10k 100k lala kuwe, nawe baseleke uyobe-withdraw i-savings because kaloku ubuwine la 2.5. Jiki la number isa-exist, ufowuni uncame naku-WhatsApp ine-TK1 uphambene wena ucinga abantu ivelaphi i-profit engaka in such a short space of time. Angobhetway lo andimsizeli tu mna umntu oshaya ngaba bantu fonini bonke nezazimenqa ze-forex. Ingxaki yam ndiyithanda ndizisa apha kum laa nto leya fonini. If mna ndinganoline onenzela imali eninzi ngexesha elifutshane, yho ndingabamba apha anabe ndiharasa abantu mna nakwi-inbox bajonga faka i-5k apha izawubuya i-50k. Rha uba ndingahlala apha awunondibona nasesitratweni tshini fonini kutenga ukusenza haraswa ngento ezawubhenefita kwam. Ne-red flag yokuqala leyo. Once ke ibullshit omitha yam ithi pip pip andisaphinde ndimamele fokole emva koko, hamba uqhatha ezinye izibhanqa pha kude.